Action. Mana bubulet kan? Geus keren coba. Geus keren eta. Asar. Cibok. Lah. Cut. Gede-gede bang, gede-gede. Ya tapi kan. Cut. Mending lu bantuin benerin sleting gua ya, yang rusak. Tuh di-cut sih, benang tuh, jalan terus. Tuh di-cut sih, kamera itu. Iya. Katanya lu sayur gua. Udah bro. Dengar ya. Guys, ada dialog sih bro, apanya? Udah keluar. Gua udah kurang. Kayaknya kurang kedekatan deh, kurang kedekatan. Kurang kedekatan kayaknya, kurang deket. Itu si Michael lagi diapain tuh? Nah, iya itu bocah lagi pada ngapain sih? Mana? Kenapa tuh? Ini JJ ih. Cut. Udah tuh udah keluarin tuh picung. Udah apa? Loncat luhur. Sinar ada luhur sih loncatna. Kamera. Bang gua deh. 41. Malas. Jurus apaan lu yang lu pakai? Lu jangan nemen lu. Mana sih ya? Ya bener, iya teksnya bener. Muter wae. Ulah, rek hirup atuh. Biasa wae sih jadinya tuh. Terima ini. Cut. Siapa ini? Rasakan ini. Dialog. Ini. Tahan, rasakan ini. Mulai detik rasakan ini. Oh, dialog. Malah ngomong naon sih? Itu malah ngomong naon dulu. Gas. Ngajar kau jumping. Tahan. Hei, dong. Kurang deket bener, kurang deket ke beladian. Nah, dong. Lagi ngapain lu mari? Ngumpet gua no, lihat no. Jompling sama si Michael ngapain kali? Nah iya no. Si Michael sama Bang Jompling lagi ngapain? Tarung kali ya? Ya, pokok. Dapet action. Saha. Di awal dulu. Pada bertarung. Wah, itu si culun berani-beraninya sama Bang Jompling. Lu ngapain lagi jalur? Udah kayak soang. Wah, si culun belagu banget ya nontonin. Ayo serius, nontonin ayam. Lagi pada bertarung. Wah, si culun berani ya nantangin Bang Jalu. Bang Jalu. Iya. Lagi duduk, Mas. Nyender gitu. Oke, langsung duduk nyender. Dirasain. Tulang mulu. Terus dapet ini. Dua doangnya dua. Siapa mana, Cek? Malika dong. Ya gua ngeropin siapa? Menang. Kalau mau ganti warna. Jangan terus penindas. Membasmi kejahatan penindas terhadap rakyat. Masih ada. Action. Nah, jumping. Kasih tahu jurus maker. Dih, canggih di tag tah, ieu karak beunang ye. Pakai kamera anjing. Action. Ih, balikan deui, balikan deui. Hapur anjing. Launan Ji, launan. Ayo. Deh, awas deh, kamera. Action. Lu mah Michael. Rocking nggak bisa. Kat, asap suara ya mau. Tuasnyaan beda. Tuasnyaan. Mana jelek lagi. Kelakuannya juga jelek semua. Kat. Cina bernaji ngomongnya sih. Kelak no. Jelek lagi. Kelakuannya juga jelek semua. Mana udah jelek lagi, kelakuannya juga jelek semua. Mana udah jelek lagi, kelakuannya juga jelek semua. Kenapa? Ada masalah apa? Cipok. Udah sohib. Udah bantu nggak ngeredekin. Apa emang ada masalah apa? Itu tuh si Jompling. Cut. Oh no. Kamera roll and action. Action. Ya, mending lu sabar aja, Mek. Emang udah takdirnya begitu. Ya, tapi kan. Ah, katanya. Ji, sih ternyata ini beneran aja. Katanya lu sendiri gua. Ya, bro. Dengerin ya. Guys, ada dialog sih kan. Oh, langsung eta. Udah tuh udah keluarin picu. Udah tuh, udah mereka keluarin tuh, Cung. Oke, itu baru sohib gua. Lu berdua pada parah banget sih. Ella kenapa? Ella sakit. Action. Mana buku lihat kan? Geus keren tuh. Geus keren eta. Dapet. Buku tuh lah jenggel mana goblok. Mana? Sudah punya jurus yang sangat ampuh untuk melawannya. Ya. Nah, dapet. Temen gua lagi lihat, lagi pada kelayapan kali lihat suasana. Cut, ulang, cut. Ulang. Lagi pada kelayapan. Lagi. Dan Anggus. Tapi aing nemen mereka. Bodoh amat lah. Nir. Mendingan lu cari bocah tuh. Cari kemana, Bang? Lubang gua nih. Lubang pantat. Cut, tahan. Jadi ada bantu Bang Jompling. Cut. Aja lu berdua. Cut. Kan ini sorangan lain. Mana aja lu gua cariin yang lu pakai. Jangan nemen lu. Mana sih ya? Bener, kita bener. Action. Cut, balik. Cut, tahan. Action. Up. Terima ini. Cut. Masakan ini. Dialog. Tahan, rasakan. Lu jurus lu. Oh, dialog. Malah ngomong naon sih? Rasakan ini sekali lagi. Jurus elang menikam lawan dengan ketek terbuka. Cuma segitu. Rasakan dari gua. Action. Lu mau mesel. Ngerokin gak bisa. Mijitin kurang enak. Udah sih, Bang. Sama Malika aja deh. Ada aja. Enggak. Kaget gua malu ya. Rumahnya, Gitu gitu. rumahnya.